gwetagwo gucanjamuka. Manze nimekumiss, karibu sana. Karibu. Na niye njetagwo Muthoni wa Kirumba. A very good morning. Good morning, chopper lady, chopper girl. Hey, Navaudo. Stacy, good morning. Good morning, rich auntie. From your mouth to God's ears. Amen. Nimewamiss. Pia. Utadanza ama tukula story? Tukule story. Hii dress wimbe saa 5. Acha nimbe saa 5. Awe ungeonekana mazee. Ungeonekana. Beg me. Please. Beg me. Tunaona umefanywa wapi? Wewe. Dona ni ama ngere. Chai uko na machai. Ndirigwa kwira horo muingi. Uguo. Alright, nitogwe kuhe ithaa riria uhithagwo. Ithaa riria ria kurihia. Wona bia. Ria T-Master 2. Kaibaga 1. Nyandarua 1. Orokara 1. Ria kara 1. Koguo ni ugukigeithania thaa icio. Karibuni. Karibu. Welcome back to the earth. Ati karibu huko chini. Karibu duniani. Nimewamiss. Kidogo tulikuwa tunakuona hewani. Tuandalie na ndege. Ora baba kwa. Ana ndogeke joria, ndogeke bako jera kana de smart. We smart. Wena krato kiaka. Hey, the shoe. Hey. The shoe is shoeing. Na mafiriri. Yeah, gone thaka. I love the mafiriri. Kaotika ka hoiti. Kirato kiagenia muno tondu ni ta official, ni ta open. Ona? Karibuni sana. The shoe is very, very nice. I missed you. Oh, I missed you. I missed you so much. Na dwara. Missed you more. Ona ginya oranyita microphone. Oranyita fader. Microphone. You see. Good morning. Good morning, baby T. Your nails have nailed it. Thank you. Karibu sana duniani. Stacy arerote ena confidence. Muno ni agite na confidence. Cokerie muthikiriria witu. Igatho. Todo amwikirite confidence. Ta dawa ya Puriton. Agereta thiko ici. Ageretwo by fire, by force, by fire. Na wele ito ya weekend. Nekiragwo weekend. You're doing very well. Thank you, mommy. I'm so proud of you. Thank you, mama. Uncle, you look very nice. Thank you very much. Let us shine. How have you been? I've been well. I've really missed you. I missed you as well. I missed you very much. Thank you. Especially when I saw you on the air. Ekaire ya rorere kene. Nitukaneta muno. He andu metagwo Odibet. Marauga muhiki ucio ri. Niathiete marori-ini muno. No tumukenie. Na marangenia. Odibet ni ndanyiha. Marathimwo. Ni thengio ni gufiririkia nginya gibibiri. Ugai Odibet marathimwo. Marathimwo. Na githe matiekite wega. Ni mekite wega. Magatuma mwana. Redi ya roja. Igakuona kene. Redi ya gikuyu. Ya gikuyu akuona ndege ya gibiririki. Ugai arathimwo. Ugai tap cia. Ugai Odibet marathimwo. Marathimwo. Na githe matigeretie muno. Thank you so much. Rĩu ona tũrĩ o hau rĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũkenetie. Mũtikwenda kwamba kwamũkĩra ngeithi cia gĩbĩbĩri. Cirehange. Nĩ mũranyonera. Very fast. No ũratũgeithirie. Ngeithi cia Nyandarua yothe. Gĩbĩbĩri. Mwamũkĩre ngeithi. Twacĩamũkĩra mũno. Nĩndarĩkia.
Riu ri turi andu akenu muno wa mbere kabira ngwirite where you are away maundu maria mahanikite turi akenu muno nie ndanakuo ni ndege Jumbo jet ndeka ithano koragwo kinyite kuria guthiaga ona nduiguaga murio wa ndege riu ni ndirakenire muno njikarite uguo Saturday ngwamite jamu-ini haha kuma Njomoko ngathiaga Karatina guikara jamu-ini biu notification ndirona ugicuka helicopter urahingũrĩrwo mũrango na ũkandĩka harĩa atĩ cameraman nĩ Roger mena Adrian nĩo marakuoya tũkanyiha mũno nĩ ndakenire mũno thank you na ngĩkenera Ngai asante no nĩ ndaiguire kĩwaru ndikũhenania ona ti Kaboki akĩnjigire Nyandarua Joy 2NK njokie mafanzi maranyandĩkagĩra atĩrĩrĩ vibaya sasa ya kubebwa na chopa hautasimama keno ukule nyama hautasimama kikope na utabeba viazi yes ona niguo ndoragia mũno aka shopping ile gwĩ na ndege na chopa hapa gũthiĩ mbere ethiana turaga paso anyway I've missed you. Wow, we are very very happy for you. Thank you. Welcome back to the earth. Asante. Yes.